arleng nang ka la pen non de dam tuji ke kisun lokko la tatovar ta kang cheng sugali lage gari pon mimi tovar kali tani tum truck 4-wheel ke do truck pasi ke wang ko ke ban sugali lo truck hai buita ita la pen si wang ko non ke dam ni tap kre ante la council tu autonomous council Karbiang long autonomous council tu ili tu makihai tuliram long hangta develop ulo busi kaita pu bom titi ko pusika develop kraima alang li hala bongali bihari tu man kapa develop chotsi alang li develop ulo busi kitin hala tungge ni ta develop ulo Bangladesh adek tadu Bihar tadu hala tungge West Bengal tadu hala tungge hal London hala tungge do la hala bang so ke ante hala tumhan ke rap nang yu pia kam se do dak sik schedule ke ilitun tribal tumhan si ke la ke rap nang yu pugante ane pia posi to war da silam tek de non anta school ke me pia posi dak pi tek de lang ki ju na phan ha ar lok si kilometer isi hingia ka helosi lang ta chu sok dam nang non anta ko pu kam lo la pen ladak inglong arit katiki aphan thang akerap ave thang da claim dunde la council pen an ke da ke thoye higile ke dubali inglong akheti le cho claim kete inglong asaile tiki kete higiga da have ay ko pusi munit tum kereng tek po ma alang litum jong si rap dunde te alang litum dak tractor aso rotar tiller pinene pc alang litum ala pen JCB pinene pc hala arit anta bai du nang dia podlo teta alang litum la ta claim klede non kasik sak nei ke voter polling station da dak ave ji ningkan hini ke thoma fragment lo polling station dak nang ji puni tum ke hang non anta pipelang la si non polling station ni litum aku hang tuji dak long lang thoi te pia phat lang doi scholamen ko puloni lang thoi te pi government LP school do hadak si polling station do nai dak harohini ra phokep so se bang haro ke thom so se amuni tum non vote ke pidam ni kilometer ner kep sun nangi ako anang arlu tunangi kai talasi ki duk sai chelo vote tapidun et long le det kilo lapen voter list along amen ka veta dok pi khangjang la si non voter list along the amen pedo et nangji lapen ke voter polling station dak lang thoi thepi government LP school along akimi polling station silam vek nangji ni tu demand ke la hello lapen lang ki ju na phan ha akahelo inglong akahelo pen pipe pen dak lang wan det nangji dak rong ang bong dak rong thom du rong thom ang bong la nang pe clover nangi an ke rong sor joy muchot bo la pen kheti ke claim hot rit a kheti ke claim hot la JCB pen wan ra na rit an nang pe buy activity nangji la hello ni tu demand la pen school ke down LP school nang do LP school chot ke chok chelang ME school ke dak do vek nang yilang ja non aprang ke an part ke mo pige high school ke nang potema da non amat ke ME school ke nang vegi athema LP school pass de pen osoman tum arta ningkan kep krihini waji LP school ange ko pulo la habit ju ko pulo ke dampo akeng ben ko pulo ke dampo to war ta ve la potsi ME school dak nang bisarak nang yi ni tum ke demand la hello la pen rong ladak dwelling house hemsu gipita contractor tu la hemsu ke long amunit along pen suri inkoi suri thom kep and that titi kusipu contractor tu ante hemsu ki kim ke la ke PMGA toy rozgar yojana lage la potsi la ke contract piuni lagi la hemsu komat ma ke long hala si amethang si pachi kim pek nangi la sin itu ka demand hemsu ki kim amunit ke long amunit si hemsu pachi kim vek nangji la government pen junior engineer tum wang vek nangi pen BDO tum wang vek nangi nang supervise dun vek nangi la pen kipi ana sonta urunodai tang ho la pen ke hala ration card la pen ke kopi pi dolan lai job card lai hui an BJP nang dundete la nang pipe puker tang lake athema lake BJP program kali lake India government program lake
BJP atum India government cirai ria ko penta lagi tu. Ha Congress hut penta tu. Ha Jonota hut penta tu lagi. Lapor. Lake non ladak. Munit atum pan. Kado itu manda BJP dunte te pinang ne. Netum nang pipe puke. Dak puker tang punang ne. Athema nang litum pulote kopilo. Karbi atum mansi piduk nang litum. Inglong arat tu mansi piduk nang litum. Hala non. Bongali Bihari atum. Ningje etlo. Bongali tum pu etlo. Dipok de pu etlo. Aho kalam si alang li ganing yelo. Alang li pan kang ton nang yalam kalilo. Alang li pu etlo. Bongali tum aning hang te tuliram pan ke pang nilun taun pitur plut taun warpit taun. Aho kalam lagi. Non gipun det pe polo. Gipun nangji ke itum karbi atum si gipun aja kongdo nangji. Itum lagi siksidu lalong. Tribal atum si kipuun aja kong dunang ji. Non tribal atum la kipuun aja kong avelu. Bongali atum si aja kong gitu. Alam tepia bangke itum la BJP atum ke chok chepe na jok. Congress tum ke chok chepe na jok. Ala six schedule implement medet pe na jok. Tribal kali atum pan pe wang varet. Long lita pi varet. La pen voter list long da amen thap varet. La pen election da pajedan long varet. Voter polling election huta vote pa pipi dun waret lag jasemet council election bang lason ki vi pena jok ilitum tribal atum political power ke non ke bongali atum long bihari atum long bang nang ti pon etlu itum ke thang bak besi kache tarpo la BJP along kido akar bi atum thang bak besi kache tarpo alang litum terak nangji la sinili alang tumhan pulo alang litum aning cirui nangi BJP pura alang litum halat keci atum phan wan bom political power pi bom alang litum election ke hai phan tu hai hedaji moningan pho phiga alang litum ke hai gali la karbi tu election na thudun thulong le daji non hala kheronia long ason la pen ke hala haura ghat ason itum karbi tu ke thudun long le dake non ke Turun sita long le, karbi atum haurat hada long suri kriwe, kado we voter list along, lapen bongali atum suri kre troksi, kopulo ke hayun po, so dak buka janda itum hayun bangke che bongali bihari tum onguna, lapen ha keroni bihari tum onguna, itum Pawan Kumar Rai, alang li vote ki pija aja kong tawe, banganon ke election da hay pu etlo, son si ke plang lake, laso six schedule ka implement me potsi la ka plang lo non ke aku putulo itum tribal atum a political power ke non ke bongali bihari atum nang tipon etlo ning chipi nangila